Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Fatihata أن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفيض على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين، وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وعليك بالصدق ولزوم الوسط من كل أمر، وخذ من الأعمال ما تطيق المداومة عليه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. وعليك، ilzam alaika, lazimi atas engkau, lazimi atas kamu, bissidqi, dengan bersifat jujur, bersifat benar. Waluzumil wasti, dan lazimi al-wasti, sederhana, pertengahan. Sederhana di sini maksudnya dalam masalah ibadah. Artinya, jangan terlalu, kalau disuruh sembahyang malam, semalaman kada sing apa, kada sing ampihan semalaman, hak mata kada diganang. Sederhana aja itu nah. Tapi tarus-tarusan gawiannya. Suruhkan baca Dalail misalnya, semalaman sakhatam, semalam sakhatam. Tapi paling dua tiga malam nang kaya itu. Mbah itu pang ampih lalu. Suruhkan baca Quran sing banyakan. Bagus kalau baca Quran banyak tuh. Imam Syafi'i khatamnya 3 malam khatam. Ai, seminggu lah. Seminggu khatam. Amun kada di bulan Ramadan. Jadi handak nuruti Imam Syafi'i kisahnya nih. Seminggu khatam. Dua tiga malam khatam. Tapi sementara itu aja. Imbah sudah, setelah itu sudah beberapa kali khatam, ampih lalu. Kada mudawamah ngarannya. Padahal amal nang dicintai oleh Allah adalah nang mudawamah, nang tarus-tarusan, sekalipun sedikit, tapi tarus-tarusan nanar. Ibarat baca Quran barang dua ayat sehari, tapi tarus-tarusan nanar saban hari. Itu nang iya. Waluzumil wasti, dan malazimi sifat wasti, sederhana, baik sederhana dalam amal atau sederhana dalam muamalah atau sederhana dalam pergaulan sehari-hari atau sederhana dalam hidup sehari-hari. Lazimi wasat, pertengahan, sederhana. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad. Min kulli amrin, dari sekalian perkara, dari sekalian urusan ngapa aja, baik urusan ubudiyah atau urusan muamalah atau urusan kehidupan sehari-hari, lazimi sederhana. Suruhakan puasa sunat bagus kalo? Bagus puasa sunat. Kalau saban hari puasa misalnya, awak sudah kurus, saban hari pulang puasa, tinggal tulangnya lagi. Wa khudz minal a'mali ma tutiqul mudawamata alaihi. Jadi kita baamal ibadah itu, ujar Habib Abdullah, nang sangkira kawa kita saban hari manggawinya. Ini lamun banyak, ada kina wayah-wayah nang haur kada gawi. Nang sangkira kawa kita saban hari, nang kawa mudawamah tiap hari manggawinya. Wa khudz minal a'mali ma tutiqul mudawamata alaihi. Wa khudz, dan jadikan oleh kamu, amalakan oleh kamu, bisa jua, minal a'mali, daripada amal-amal ibadah, amal-amal wiritan-wiritan nang kita gawi, amal jua tuh. Ma tutiqul mudawamata, sesuatu yang tutiqu, yang kuasa engkau, yang sanggup engkau, al mudawamata alaihi, mengekali atasnya. Jadikan ibadah wiritan kita itu nang kita kawa saban hari kita manggawinya. Makanya tadi jar sidin, jangan terlalu banyak banar pulang. Banyak paling 2-3 hari kena gawi. Ampiham kada terdengar lagi kisahnya. Karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ilallah adwamuha. Ahabbul a'mali, bermula nang paling dikasihi, nang paling disukai dari segala amal, bermula, jadi mubtada kalo, bermula nang paling disukai daripada segala amal, amal jamak taksir, daripada segala amal, ilallah, kepada Allah Ta'ala, nang mana, nang banyakkah? Amal kita nang disukai Allah ni nang mana? Adwamuha, nang kawa kita dawam, nang kawa kita saban hari manggawi, nang kawa kita mudawamah mangakalinya. Adwamuha, kawa kita mangakalinya. Artinya dawam itu nah, mudawamah ngarannya gitu. Wa in qalla, ujar Habib Abdullah, ujar Rasulullah, wa in qalla, dan sekalipun amal kita itu hanya sedikit, tapi nanar kita gawi saban hari. Dibandingakan nang taruh nang sing banyakan, atau hatam sehari sahatam misalnya, tapi sehari itu aja. Hari-hari nang akan datangnya kada dangar baca Quran lagi. Hari keberikutnya kada terdengar lagi sembahyang, sembahyang sunat. Disuruhakan sembahyang duha. Sembahyang nang paling banyak berapa? 12. Hiih. Gawi ai sembahyang duha 12, 12 rakaat nih, isuknya kada terdengar lagi. Kebanyakan badahulu. Sekalipun misalnya empat rakaat tapi tiap hari digawi. Atau dua rakaat aja kebun kita, ya Allah, mun dua rakaat aja tapi saban hari digawi, misalnya sembahyang duha. Ambil nang kawa kita mudawamah atas itu pekerjaan amal. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khudhu minal a'mal ma tutiquna. Fa innallaha la yamul, fa innallaha la yamullu hatta tamallu." Ambil oleh kamu atau amalakan, khudhu itu maknanya i'malu lah. Amalkan oleh kamu minal a'mali, daripada segala amal, ma tutiquna, barang nang kamu kuasa akan dia. Sesuatu nang kita kawa manggawi, artinya jangan terpaksa kita manggawi. Jangan bepaksaan manggawinya. Nang kawa kita manggawi, jangan nang dikawa-kawaakan tuh, jangan. Nang bujur-bujur kawa kita manggawi. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, la yamullu, Allah la yamullu, tiada bosan ia. Malah lamun kita saban hari sakin mendekatkan diri kita lawan Allah, kalo kita datangi Allah saban hari, bahkan saban waktu, Allah kada bosan lawan kita. Kita nang ajang pambosanan, ya lah. Mun Allahnya kada bosan lawan kita. Bahkan sasar rancak kita menemui Allah, sasar rancak kita mendekatkan diri lawan Allah, sakin cinta Allah menimbulkan samaratnya, buahnya Allah semakin cinta lawan hambanya. Hamba nang rancak, hamba nang tiap waktu mendekati atau mendatangi sidin. Buahnya cinta tuh. Allah sakin cinta lawan si hamba tadi. Hatta tamallu, sehingga kamu nang bosan, sehingga bosan kamu. Artinya nang pandulakan itu kita. Lamun Allah biar tiap waktu kita datangi, bahkan sidin makin cinta lawan kita, kada dulak sidin menghadapi kita. Kan waktu kita baamal ibadah itu, kita menghadap Allah, kada kita pang nang penambayan menghadap, Allah menghadapi dulu. Beluman kita menghadapi, Allah sudah menghadapi lawan kita. Kenapa? Karena Allah kada pernah dulak lawan hambanya. Hambanya nang anak baparak lawan sidin, kada pernah dulak Allah Ta'ala. Nang dulak itu kalau kita. Ada sifat pandulakan. Baitu pulang, wa min sya'ni syayatina, wa min sya'ni syaitani lah. Wa min sya'ni syaitani ayyuzayyina lil muridi fi mabda'i iradatihi al-iktisara minat ta'ati wal ifrata biha. Ifrat, ifrat itu kemana atapnya? Kepada istiksar. Wal istiksara minat ta'ati wal ifrata biha. Lawan pulang jar sidin, di samping di hati kita ada pandulakan tadi, pembosanan, itu syaitan pulang bisa banar inya mahiasi amal-amal kita nih. Ujar syaitan, banyaki, ujar syaitan, tambahi lagi, ujar syaitan. Banyaki lagi, hanyar setengah juz, tambahi lagi. Ulihan sejuz, hanyar sejuz, tambahi lagi. Ulihan setengah hatam, tambahi lagi sakira sahataman semalaman. Kada baganangan lagi lawan mata. Nang sing kantuk-kantuk ya lawan mata. Padahal ada hak mata. Hak mata adalah guring, ya kalo. Lantaran ujar syaitan, tambahi, tambahi lagi. Alang-alangan hatamakan. Semalaman arinya kada sing guringan tuh. Malam isuk pang. Siangnya gin kantuk-kantuk, kuap-kuap tuh. Malam isuk pang. Ngaruh sidin kada terdengar lagi. Nah, jadi setan bisa banar inya menghiasi amal ibadah nang pinanya pina bagus pinanya, tapi itu tipu daya setan bisa. Saja tipu daya setan. Nya setan tuh sekira sekali aja kita begawi itu ampih itu nah. Itu setan tuh gawian. Wa min sya'ni syaitani, dan daripada, termasuk daripada perkaranya syaitan, urusannya syaitan alaihi la'nah, ayyuzayyina, bahwa memperhiasi ia. Mun kita kada pitih, kada pinandu, iya banar amalan kita nih, iya banar nih amal kita. Dasar bujur itu kena. Ya nang timbul kena, aku aja nang baamal sakampungan, urang guringan, ya toh. Gara-gara jar setan tadi bisa tuh mahiasi amal-amal kita nih. Timbul sifat ujub, timbul sifat riya dan sum'ah dan lain-lainnya. Gara-gara setan. Ayyuzayyina, bahwa mahiasi ia, lil muridi, lil muridi, bagi orang-orang nang menghendaki, fi mabda'i iradatihi, pada permulaan menjalaninya, menghendakinya, pada permulaan menghendaki menjalani jalan tarikat, pamanambaian menjalani jalan menuju Allah, jalan menghampirkan diri lawan Allah. Nah, setan kena, nah, setan kada handak lalu orang tu berhasil. Setan handak orang itu sengkira takahiga jalannya, sengkira jangan sampai ke tempat tujuannya tu gawian setan tu. Caranya bisa, caranya bisa nang menurut kita bagus saja jua ngitu, padahal termasuk tipu daya setan bisa. Makanya waspada jar sidin. Kalau pina itu tipu daya setan, kalau pina. Al istiksara, setan menyuruhakan banar memperhiasi al istiksara, babanyak, babanyaki, banyaki, banyaki. Tahan mata, tutungkati lawan kurik api mata sengkira jangan tapajam. Tahak mata guring, ya kalo. Minat taati, daripada taat. Bahimat semalaman inya mutalaah. Kenapa? Isuk cagar ujian. Semalaman mutalaah. Jam ujian jam 8, bangunnya jam 9. Itu gara-gara setan tu. Jar setan bahimat semalaman mahapali. Sekali jam 9 jua bangunnya, urang sudah sepak tuntungan, hanyar datang, baik diterima gurunya aja lagi. Ya tu. Itu perhiasan setan. Wal ifrata fiha, dan melimpati batas, fiha padanya, kadang ganang lagi lawan diri. Padahal kita sanggup kada mau samalaman, kada sing guringan, kada sanggup mata kita. Kada sanggup mata. Mbah urang nang sudah tinggi, ya Allah, nang sudah tinggi makamnya siapa? Barsiso. Barsiso. Tinggi banar makamnya tuh sudah. Cuma lantaran syaitan mahiasi tadi, syaitan manipu daya. Syaitan ampat baibadah di rumah Barsiso samalaman kada sing guringan, siang kada sing makanan pulang. Jadi Barsiso merasa kalah nih, padahal saurang sudah tinggi sudah derajat sudah, ya tuh kada kawa kaya itu. Ditipu daya oleh syaitan, ya kalo. Wa garaduhu, dan tujuan syaitan, wa garaduhu garadu syaitan, tujuan syaitan itu musti handak nang sengkira jangan, nang sengkira kada baik lawan kita itu kalo. Itu tujuan syaitan. Karena syaitan adu mubin ya lah. Syaitan itu adalah musuh nang nyata, fattakhiduhu aduwa. Musuh itu jadikan musuh, jangan dijadikan kawan, jangan. Fattakhiduhu aduwa. Syaitan. Wa garaduhu min dzalika, dan bermula tujuan syaitan, min dzalika, dari yang demikian itu, min dzalika lah. Ini ada guru membacakan di sekolahan semalam, membacakan min julak. Sekalinya kakanakan asli membarisi min julak. Tahunya wayah apa? Waktu ujian. Tasimbayam baca ngitu inya, dibacanya min julak. Kenapa? Mbah pian jua semalam jar baca min julak, dasar banaran. Ya, cuma itu membacakan banar aja sekalinya bajalarusnya mah. Nah, jadi jara sudah bacaakan min julak, min zalika aja gin. Min zalika aja. Kalau bajalarus barisi kena. Maka salah seorang bacakan itu ya lah. Ada begayaan aja. Sekalinya serius mau naik kayak itu membarisi. Min zalika aja gin. Wa gharadu min zalika, nah itu aja nah. Dan bermula tujuan syaitan min zalika dari yang demikian itu menyuruh babanyak-banyak, menyuruh melimpati batas. Jangan beganangan lawan mata lagi, jangan beganangan lawan awak lagi, pokoknya gawi terus, gawi terus. Ayyaruddahu ala aqabihi. Itu kalau bahwa ayyaruddahu itu annya fi ta'wilil masdar, annya lawan fi'il jadiakan masdar, barisi dhammah, jadi apa inya? Jadi apa inya? Jadi khabar gharadu. Ya kalau an fi ta'wilil masdar, artinya yaruddahu tu nah jadiakan masdarnya ngapa? Barisi kena dhammah, jadi apa inya? Jadi khabar gharaduhu. Tolu an fi ta'wilil masdar. Bahwa mengembalikan ia akan dia, bahwa membulikakan ia, ia syaitan akan dia, akan seseorang hamba, ala aqabihi, atas kesudahannya, artinya kaputingannya si hamba nang ditipu daya syaitan tadi, model mahiasi amalnya modelnya, bitarki fi'lil khairi aslan, bitarki, dengan meninggalkan memperbuat kebaikan seasalnya, pada asalnya, atau sama sekali. Itu pang, semalaman kada sing guringan, Quran aja dibaca misalnya, kada baganangan lagi dan mata, kada baganangan lagi dan kuap, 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 kuap. Pokoknya habisakan sahataman semalaman, malam esoknya ngaruh semalaman lalu guringnya. Bangun gin jam 9 gin kada basubuh pulang. Bangun malam kada. Tatinggal. Bakas apa? Bakas nang samalaman tadi pang nya. Maka biasanya lamun kita samalaman tuh kada sing guringan, balasannya berapa? Dua tiga malam tuh. Nang kada bapa lah, nang aruh aja nih. Itu tuh kita tuh bebalasannya, banyak balasannya. Au fi'lihi ala ghairil wajhi, atau manggawi aja, cuma kada sepantasnya lagi, barang aja gawinya lagi itu nah. Au fi'lihi, atau manggawi aja inya akan dia, atau memperbuat akan dia, cuma ala ghairil wajhi, atas selain daripada jalan nang semestinya. Manggawi aja, cuma kada semestinya lagi gawiannya. Alladzi yanbaghi la yubali la'inu bi ayyihima dahahu lah. Dahahu lah. Alladzi yanbaghi, yang sugianya, la yubali, tiada peduli, al-la'in, syaitan nang dilaknat, inya kada peduli, bi ayyihima, dengan siapa keduanya, dahahu, menipu ia akan dia. Syaitan itu kada begaduh lo siapa ditipunya, kada begaduh siapakah digodanya, kada begaduh. Semuanya manusia tadi pang. Kecuali orang-orang nang di hatinya selalu zikir kepada Allah. Itu syaitan kada kawa kalau mewaswasani, syaitan kada kawa menggoda. Nyandak nafsu aja lagi itu pulang. Mun syaitan kada kawa lamun hati kita senantiasa zikir lawan Allah, hati. Maka dikuati semalam hati, semalamnya Allah. Zikir hati. Zikir hati nang nyamannya aja. Zikir hati itu, nah, Allah, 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 mengikuti detak jantung. Kita seorang lo nang kawa mengenal detak jantung kita. Nah, jadi detak jantung itu tuh diiringi dengan Allah, Allah. Macam-macam lo detak jantung orang. Mun kita mantuk di kampung hantu, detak jantung kita sikap benar. Jadi Allah, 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 Allah. Sikap benar detak jantung tuh. Itu zikir hati nang nyamannya aja, zikir hati nang nyaman aja. Allah, Allah di hati cuma mengiringi detak jantung kita. Itu tetap itu dilatih pang, pelatihan jua kita. Kada kawa langsung kita, kada kawa kaya itu. Mun kada dilatih jua dulu. Itu ada nang melatih pulang. Kada nang kita saurang tu latihan, kada. Ada nang melatihakan dulu. Kalau zikir jantung, zikir hati ngarannya gitu nah. Cuma sementara kita kada kawa zikir hati, nang dikuati apa? Nah, zikir lafzi dikuati. Nang la ilaha illallah jangan dikit, banyaki malam-malam itu nah, banyaki malam-malam. Misalnya bangun malam, ya 100 lah, 200 kah, 300, 400, 500 kah, nang saurangan. Ya kalo mun guru bahari, alo guru berapa? 70.000 kalo semalamannya sidin. Urang sudah kawa, urang sudah sanggup. Ada kita jangan banyak badahulu. Lapang banyaki bajikir jan malam, tangah malam. Lalu sampai 1000, 70.000, malam isuk dah tadangar lagi kisahnya. Urang sudah jadi gitu urang lai. Ada kita hanya mulai kalo nih. Ini kena mabda kalo tadi buan mabda. Buan hanyar mulai. Artinya jangan banyak badahulu. Mun urang sudah urang jadi itu, itu kada jadi masalah lagi buannya. Kan guru, arwah guru tu apa, dalailnya sahatam kalo samalaman. Kita sahatam berapa bulannya lo. Itu gin palaran aja. Ada jua cintanya lawan Rasulullah, makanya baca dalail, ya Allah. Sekalipun sekali seminggu sahizib aja. Alhamdulillah jua. Ada aja apa, ciri cinta lawan Nabi itu ada aja. Ada barang siapa nang banyak baca salawat ujar Nabi lawan aku, banyak jua bisi bini di surga itu lah jar. Di surga pang tapinya. Tsumma innal aurada. Kembali kepada wirid. Tsumma innal aurada takunu fi aksari. Fil aksari lah, ada alif lamnya. Aksar sudah banyak maknanya kalo. Kemudian ada alif lam pulang. Alif lam, alif lamnya. Alif lam ma'rifah tuh. Umum ada lagi. Tsumma innal aurada, kemudian bahwasanya segala wirid-wirid itu, takunu fil aksari, adalah kebanyakannya, padahal banyak banar wirid, cuma nang paling banyak orang menggawi wirid itu adalah sholata naflin, sumbahyang sunat, itu kebanyakannya. Padahal banyak banar nang ngaran wirid itu kalo. Cuma kebanyakannya orang menggawi sholat naflin, sholat sunat. Sholat tahajud, hajat, witir. Jangan witir kena apa? Bulan Ramadan hanyar gawi, alhamdulillah pang tagawi aja. Mbah bulan Ramadan, mbah habis bulan Ramadan kada tagawi lagi witir. Padahal aturnya salawasan gitu. Malam nisfu Sya'ban ngapa sumbahyang tasbih. Limbah ampih nisfu Sya'ban kada tadangar lagi sumbahyang tasbih. Ngarannya sumbahyang satahun sakali. Ya datang nisfu Sya'ban akan datang, belajar dulu, mengatakan dulu. Apa sumbahyangnya setahun sekali? Ada ujar siapa? Ada di antara imam mengatakan sumbahyang tasbih itu sekurang-kurangnya ya barang sebulan sekali barang. Jangan setahun sekali, jangan. Sebulan sekali barang. Atau lamunnya urang bubuhan nang tinggi-tinggi itu buhannya seminggu sekali buhannya malam Jumahat ya kah? Itu musti itu mengerjakan sumbahyang tasbih. Ada kita setahun sekali malam nisfu Sya'ban. Itu gin merasa kelawasannya. Lawas banarnya sembahyangnya. Au tilawata Qur'anin, Atau nang ngaran wiritan itu membaca Al-Quran. Ya kalo, kebanyakannya nih Al-Quran dibacai. Karena Al-Quran itu kita sudah tahu, kita membaca sabigi huruf berapa pahalanya. Mun kita membaca Quran sabigi huruf di dalam sembahyang, dalam keadaan badiri di dalam sembahyang, maka sabigi huruf balasannya sama dengan 100 kah? 100 kalo mun sembahyang. Sabigi huruf 100. Lamun kita sembahyang jua, tapi dalam keadaan sembahyang baduduk, maka sabigi huruf berapa? 50. Ya kalo. Mun kita di luar sembahyang, luar sembahyang, tapi dalam keadaan baudu, baca Quran, sabigi hurufnya berapa? Sabigi huruf 25 pahalanya. Mun kita baca Quran di luar sembahyang kada baudu, pulang hafal mah kada baudunya, tapi baca Quran sabigi huruf berapa? 10. Nah, itu anunya tuh. Itu ujar Sayyidina Ali, nya kada salah lah. Kena sampai aja masalahnya kita baca Quran. Ada waktu-waktu lengang, waktu-waktu senggang, baca, buka Quran. Kan istirahat, sekolahan istirahat, lawas aja kalo waktunya, bajam-jam kalo istirahatnya. Kada di warung selawasan kada kalo. Badatang di warung, sudah kanyang parut, ka musala ai ambil Quran atau ambil Quran dalam tas, misalnya bawa tas, ya Allah, baca barang satumat, seayat dua ayat, baca saban hari, yang hanya mudawamah ngarannya. Kada nang limbah istirahat ka warung, imbah ka warung main bola. Itu kananakan, kita sudah ganal, jangan lagi. Au qira'ata ilmin, atau membaca ilmu, ilmu nang bermanfaat nang dibaca. Ilmu nang bermanfaat. Limbah kita mangaji ilmu tu nah, kita sakin gemar baibadat, bacangkal baibadat. Nah, berarti nang kita kaji itu ilmu bermanfaat tu ilmunya. Au dzikran, atau banyaki berzikir, itu termasuk wirid kalo zikir, termasuk wirdul latif, itu zikir jua semuanyaan. Wirdul latif tu satumat aja baca. Sama lawan urang makan obat, baisukan puhun kamarian bacaannya kalo. Baisukan puhun kamarian. Imbah sumbahyang asar gin termasuk aja dah. Puhun kamarian ja sudah. Kalo pang mun jam 5 jar haur. Kemana haurnya? Main bola misalnya kalo. Kada sampat baca wirdul latif. Imbah asar. Imbah sumbahyang asar satumat. Tumat aja, apalagi mun sikap. Lagi mun tiga, sakali baca magin sikap. Ada urang tiga-tiga kalo, qul huwallah tiga, ada macam-macam tiga-tiga kalo. Lagi sakali-sakali aja nya magin sikap tuntung. Aja asal dibaca aja gin, asal dibaca aja. Wirdul latif, baisukan dibaca. Satumat aja baca ngitu. Au fikran, atau tapakur, merenung, mamikirakan nikmat, maingatakan mati, termasuk jua merenung jua. Baranai itu merenung tu kita, bapikir utak. Pina kada bacaan sidin, baranai aja maungut sidin jar. Kada, kada maungut sidin, merenung sidin. Maingatakan mati atau maingatakan nikmat, tapakur ngarannya. Bahkan urang tapakur itu ibadah nang ganal kalo pahalanya. Tapakkuru sa'atin khairun min ibadati sanatin. Tahu lah? Tapakur sasaat itu lebih afdal daripada ibadah satahunan. Tapi tapakurnya nang kaya apa tapakurnya tu lah. Tapakur. Cuma nang diingatakan nikmat tapakur itu tu, maingatakan nikmat, maingatakan ayat-ayat Allah, itu membandingakan urang nang babaik, kaya ini balasannya kena, urang nang kada baik, kaya ini balasannya kena, gitu. Memilih itu surakan hati memilih, tapakur jua, atau memikirakan mati, tapakur jua. Kan mati kada babau kalo datangnya. Kada bagaduh urang tuha, urang anum, kada bagaduh inya. Nah, dipikirakan jua tu masalah tapakur ngitu ngarannya. Tapakur, ada kena masalah tapakur. Au fikran, atau tapakur, merenung bahasa kita. Wa nahnu nadzkuru nubzatan minal adabi allati yahtaju ilaihal amilu bihadhil wadhaifi ad-diniyati. Wa nahnu, dan kami sebutakan, wa nahnu nadzkuru, dan kami sebutkan, nubzatan, akan satu bagian, minal adabi, daripada adab-adab, alladzi yahtaju ilaihal amilu, yang menghajatkan kepadanya al-amilu, oleh orang nang baamal, bihadzihil wadhaifi, dengan ini mangakali, bihadzihil wadhaifi, dengan ini mangakali. Pokoknya nang dihajatkan oleh orang nang baamal ini adalah mangakalinya mudawamah, istiqomah, ad-diniyati, pada agama. Disebutkan sidin di sini. Jar sidin, "Yambagi ayyakuna laka wirdun min shalatin nafli zaidun alan nawafilil waridati tuayyinu lahu waqtan wa tadbituhu bi adadin tutiqul mudawamata alaihi." Sugianya antakuna, ayyakuna laka, bahwa adalah bagi engkau, wirdun, ada baisi wiritan, ada baisi wiridan, min shalatin nafli, daripada sumbahyang-sumbahyang sunat, sumbahyang sunat nang lain daripada qobliyah ba'diyah. Itu nyata sudah sumbahyang rawatib kalau ngarannya, qobliyah ba'diyah. Itu penting banar digawi sekalipun sunat, tapi fungsinya, gunanya adalah manambali sumbahyang fardu kita nang nyata banyak rungkangnya itu kalo. Sumbahyang fardu kita nyata kada sempurna sudah. Kada sempurna sumbahyang fardu itu ditambali oleh sumbahyang-sumbahyang qobliyah atau ba'diyah. Itu pentingnya kita mengerjakan qobliyah ba'diyah. Gasan manambali sumbahyang kita nang fardu nih, nang banyak kekurangannya. Ini sumbahyang qobliyah dipentingakan. Johor ada qobliyahnya, ada ba'diyahnya. Qobliyah johor ampat rakaat atau dua kah? Ba'diyahnya kaitu jua. Asar kaitu jua kena. Coba asar tu qobliyah haja. Asar tu ingatakan qobliyah haja lah. Kada ada ba'diyah asar, kadada. Heeh. Kalau ada nang sumbahyang ba'diyah asar, kada ada. Kadada yang sunnah. Karena waktunya masih waktu karahah, asar tu karahah waktunya. Kada ada lagi sumbahyang limbah tuntung sumbahyang asar, kecuali sumbahyangnya sumbahyang mutlak. Atau sumbahyang nang ada sebab, sebabnya badahulu. Nah, boleh haja. Limbah asar. Lamun kadada sebabnya, kada boleh sumbahyang limbah asar. Ba'diyah asar kadada. Kecuali sumbahyang ada sebab, sebabnya badahulu pulang boleh. Kita masuk ke dalam masjid, badahulu kalau masuk hanya sumbahyang. Tadahulu sebabnya, nah boleh sumbahyang tahiyatal masjid. Atau limbah kita baudu sumbahyang sunat dua rakaat, sumbahyang sunat wudu ngarannya, kada apa-apa karena sebabnya badahulu. Nah, kada apa-apa. Imbah subuh jangan jua sembahyang, kecuali sampai waktu isyraq. Sembahyang isyraq hanyar boleh sembahyang. Lamun beluman sampai waktu isyraq, jangan jua dulu sembahyang. Nah, kada boleh ditegah sembahyang wayah itu. Ulun basaruan jar, handak sembahyang hajat, handak baumrah. Wayah apa waktunya? Imbah asar jar. Ya am dah. Bahapal basaruan kita. Kada boleh. Kalau pang kena handak sembahyang hajat jar. Sembahyang waktunya wayah apa jar? Imbah asar jar. Boleh kah kita datang? Urang basaruan tadi boleh datang. Boleh ai, umpat makan aja. Sembahyang hajat imbah asar jangan, atau sembahyang hajat imbah Imbah subuh jangan jua. Lamun ada sebabnya kada apa-apa. Atau nyumbahyangkan urang mati kada apa-apa, itu kada jadi masalah, wayah apa aja. Ini lain daripada sumbahyang nang rawatib. Sumbahyang rawatib tu ya nang qobliyah ba'diyah. Itu jangan tatinggal, ngatakan tu jangan tatinggal. Apalagi sumbahyang sunat, sunat subuh jangan tatinggal lalu. Zaidun anin nawafili, tambahan daripada sumbahyang-sumbahyang sunat, al-waridati, yang mendatang, artinya sunat-sunat qobliyah atau ba'diyah. Nawafil waridah ngarannya ngitu. Qobliyah dan ba'diyah itu nyata sudah. Itu tambahan dari itu pulang. Tu'ayyinu lahu waqtan, yang engkau tentukan baginya waktunya. Ada bawaktu kalo. Sumbahyang-sumbahyang nawafil bawaktu. Kalau duha ada waktunya, witir ada waktunya, tahajud ada waktunya. Kita saurang nang manantuakan waktunya ngitu. Cuma kita tentuakan waktunya, jangan waktu nang dilarang itu nah. Tahu aja waktu nang dilarang jangan digawi. Wa tadbituhu, dan engkau hitung akan dia jumlah rakaatnya. Kita hitung kaya witir nang kita sanggup berapa? Tiga lah. Nang kita sanggup nang modelnya saban malam tuh tiga, jangan banyak. Kalu pang sakali mancoba langsung 11, kabanyakan malam isuk ampih. Kabanyakan badahulu. Wa tadbituhu, dan engkau hitung akan dia, bi adadin, dengan jumlah rakaatnya, bilangan rakaatnya. Nang kaya apa bilangannya? Tutiqul mudawamata alaihi, yang engkau kuasa mudawamah mangakali atasnya. Nang kita sanggup saban malam kita gawi. Mun witir sarakaat aja talalu bulang, kapadikitan banar sarakaat aja. Sekalipun boleh aja, ya lah, witir sarakaat aja boleh aja. Ya masa kadikitan banar pulang. Lima kebanyakan, tiga sadang. Saban malam digawi tah. Cupaunya nang tutiqul mudawamata alaihi, nang engkau sanggup mangakali atas kita nang manggawi nang kaya itu tadi, artinya kada banyak. Wa qad kana minas salafis sholihi rahimahullahu ta'ala. Ini sebagai contoh gambaran lawan kita aja. Ada di antara ulama, buhan wali-wali itu nang bilangan jumlah rakaatnya luar biasa. Cuma kita sekadar tahu aja sembahyang urang berapa rakaat semalamannya. Mudahan kawa jua kita kalau kaitu nah, mudahan kawa jua. Cuma jangan dipaksaakan kaitu. Dipaksaakan kena. Ada di antara ulama-ulama salafus sholih rahimahullahu ta'ala, man wirduhu fil yaumi wal lailati alfu rakaatin. Man wirduhu, ada nang wiritannya, wiritan orang itu pada samalaman, pada sarianan samalaman. Fil yaumi wal lailati, bahasa kita sarianan samalaman, 24 jam, berapa rakaat sidin? Alfu rakaatin, 1000 rakaat sarianan samalaman. Itu sagar gambaran aja. Ini perbandingan, kita membandingkan diri kita lawan bubuhannya jauh banar. Bulu batis kita, bulu batis sidin kada sampai kita kalau jauh banar. Ada nang sampai 1000 rakaat urang. Kita hanya dua rakaat sudah nyata masuk surga ujar. Urang 1000 rakaat ini nah. Misal siapa? Mislal Imami Ali ibnil Husaini. Seumpama Al Imam Ali bin Husain. Juriat Nabi jua lah. Cucu apa? Buyut Rasulullah. Berapa samadianan samalaman sidin? 1000 rakaat. Radhiyallahu anhuma. Wa minhum man wirduhu, dan setengah daripada mereka itu man wirduhu, ada orang nang wiridnya khamsami'ati rak'atin, ada nang 500 rakaat. Wa minhum man wirduhu, dan setengah daripada mereka itu ada wiritan orang itu salasami'ati rak'atin, 300 rakaat. Ila ghairi dzalika, sampai selain dari yang demikian itu. Nah, jadi kita berapa? Nang kita kawa aja sudah, nang kita sanggup kita mengakali menggawinya. Berapa kita, ya Allah? Jadi kita bandingakan nang urang majauh banar sudah kita. Mudahan dapat tampiasannya, ya Allah. Dapat tampiasan bubuhan nang kawa 1000 rakaat. Kita inggan dua rakaat gin, inggan 20 rakaat gin, ya Allah, dua tiga malam aja kalo. 20 rakaat, dua tiga malam aja nang banyak orangnya. Imbah empat tiga malam, bakurang, bakurang, bakurang. Ya kada? Sudah malam ke-20, imamnya aja tinggal lawan makmum lawan penyelawatan tu aja kalo. Itu kenyataannya sembahyang tarawih hanyar 20 rakaat ja hanyar. Apalagi 1000 rakaat, uma ai. Mun kita kadada akalnya. Cuma mudahan dapat tampiasannya buhan kita, ya Allah. Dapat berkat urang tadi nah. Wali-wali nang kawa sembahyang 300 rakaat semalaman. Kita barang misalnya berapa gin sidin, berapa persen gin sidin, ya Allah, asa ada aja. Wa'lam anna lis-sholati suratan zahiratan. Sumbahyang itu, jar, rupanya bentuknya ada dua rupa. Secara zahir, secara batin. Kada sempurna salat kita lamun zahirnya aja, batinnya kadada, kada sempurna. Kalau zahirnya iya nang rukunnya, kaya bacaan Fatihahnya, tasbih nang lain-lainnya, ayat-ayatnya, itu rukunnya ngarannya, itu zahirnya. Bagus samunyaan zahir, belum sempurna lagi mun kada lawan batinnya. Napa batin? Khudu lawan khusyuk. Itu kalau batin. Napa arti khudu? Khudu itu awak tentram. Kada manggawi nang lain daripada gawian sumbahyang, khudu ngarannya. Lawan khusyuk. Khusyuk itu hati tapusat lawan apa nang kita gawi itu aja. Jangan ka lain-lain tuh waktu kita sumbahyang, jangan ka lain-lain pikiran. Khusyuk ngarannya tuh. Khusyuk bubuhan kita. Nang buhan nang lain, nang tinggi-tinggi itu lain lagi kisahnya. Ini khusyuk buhan kita aja dulu. Nya nang kita gawi itu, nang kita baca, nang kita gawi, hati kita kaitu jua. Khusyuk. Nang ngaran kita nusia lah, banyak pikiran, banyak macam-macam. Kina tapikirakan ka sini kina. Kita ingat pulang, kambaliakan kita ratan sumbahyang. Jangan kita ingat lagi ngitu. Rancak mambulikakan, mun takaluar-kaluar, bulikakan itu kalo. Ngarannya ngintu nusia. Rancak hati kita nang lengah lawan lalai. Jadi imbah lalai, bulikakan pulang itu aja. Takawa nang 100 persen, takawa jua buhan kita ni khusyuknya 100 persen. Makanya sumbahyang itu tergantung khusyuk kita kalo. Pahalanya nih tergantung sebesar apa khusyuknya kita. Tapi lamun sumbahyang kita bajamaah, itu untungnya pulang kita sumbahyang bajamaah lah. Itu untungnya urang bajamaah sumbahyang di masjid atau di langgar. Lamun kita sumbahyang di rumah kada khusyuk, itu kupau maksud kita. Bagus saja pang. Cuma jangan cari pahalanya kina, kada khusyuk. Tapi lamun kita sumbahyang di masjid atau di langgar bajamaah, atau di rumah jua tapi bajamaah lawan bini kah misalnya, itu kan nyata bapahala sudah. Asal sah aja zahirnya pulang. Samasjidan kada khusyuknya misalnya. Samasjidan kada khusyuk berataan, tapi sah sembahyangnya zahirnya, berpahala aja. Nya ada aja pahala tuh. Kada sia-sia kita menggawinya. Karena ada pahalanya. Tadi kenapa? Sumbahyang bajamaah. Karena Allah memandang jamaahnya ngitu. Ya Allah, memandang jamaahnya. Sekalipun misalnya samasjidan dan khusyuknya termasuk imamnya kada khusyuk jua misalnya. Ih, Allah Ta'ala memandang jamaahnya ngitu nah. Insya Allah ada aja pahalanya. Mun kita sumbahyang saurangan kada sing khusyuan nah, iya am. Kupau am jadinya. Itu untungnya urang sumbahyang bajamaah. Alaikum bil jamaah, jar Nabi kalo. Nang Nabi wasiatakan lawan kita nih, sampai-sampai Nabi di akhir umur sidin, jangan tinggalakan jamaah, jangan tinggalakan jamaah itu kalo. Nabi mewasiati kita, jangan kada bajamaah sumbahyang. Alaikum bil jamaah. Jadi kena sumbahyang itu ada rupa zahir, ada rupa batin. Itu kalau kada sempurna kecuali dilaksanakan keduanya. Zahirnya dilaksanakan, batinnya dilaksanakan, hanya sempurna sumbahyang kita tuh. Ya nang naik ke atas langit berupa cahaya, ya kalau sampai menembus langit, sampai ke hadrat Allah, diterima pulang, ya kalau terima sembahyangnya tuh. Berarti mun sembahyang kita nang barang aja sembahyangnya itu naik jua ke langit, coba patengahan langit aja, cahayanya cahaya hirang pulang. Sudah sampai dilipat-lipat, dipuntal-puntal, dihamputakan pulang ke bawah kaya urang mau sembahyang, artinya sembahyangnya kada diterima. Kenapa? Sembahyangnya barang, kada belajar. Mungkin situlah, Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat lawan kita barataan. Mudah-mudahan ada berkatnya kita memutalahi kitab orang-orang bahari ini, kitab orang bahari Habib Abdullah Al-Haddad. Mudah-mudahan ada manfaat berkah lawan kita barataan. Mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita zahir batin diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat kita duduk di majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Wa yufaqihuna fid din wa yu'allimuna ta'wil, yahdina ila sawa'is sabil wa yufidu ala qulubina ma afada ala qulubi ibadihis shalihin. Wa yarzuqna al-ilma wal amal, wa yarzuqna al-ilma wal amal, wa yarzuqna al-ilma wal amal, wa yahfazuna minaz zighi waz zalal, bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.